Shwmai a chroeso, enw fi yw Tristan. A'n enw i ydi Rhianna. Dyn ni'n fyw yma yn Stadiwm Principality yng Nghaerdydd. Mae na rhyw hanner awr nawr tan y gêm a ni ddigon ffodus i'n cael ein wahodd mewn i'r stafelloedd newid. Ond pwy sy'n mynd i ennill y gêm yma? Cymru. Neu Lloegr? Gawn ni weld. Reit a Tristan, bant â ni, hwyl am y tro. Diolch Dani. Reit dyn ni mewn yn yr ystafell. Maen nhw'n trafod y gêm, felly, dilynwch ni. Reis a boys! Mae'r gêm heddiw! Mae rhaid ni ennill. Yn mynd i fod yn anodd. Ond ni'n mynd i ennill. Ond ni wedi fod yn ymarfer yma ages. Dwi wedi bod yn y gym am wythnosau. Mae pawb eisiau selfie efo fi. Fi'n celebrity. Be ar ni'n mynd i wneud? Trio'n gorau glas. Ydych chi'n clywed y dorf? Y môr swnllyd, wow! Mae dau boots newydd. Wow, mae hynny'n clywed. Fi'n gwybod mae pawb allan nhw. Fi aros i gael i'r anthem. Blood! Blood! Rhaid ni eich yn siarad. Mae rhaid i gwallt ni edrych yn da hefyd. Reit te, well ni cynnesu. Bydd hwn yn hawdd fi. Fi wedi bod yn y gym trwy'r dyddoedd, teimlo muscles fi. Wow! Right up, boys! Okay! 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 Wel, mae'r amser wedi dod, mae'r gêm ar fi'n dechrau.